10,000 suri kep army si operation ji polam do da pen labang so operation pe duka chepa jogi fan pura nitum hala west kar biang long pe nitum nang sevulo nitum akaprek I state long se nitum chepa chong dam lo Kardom nilimen laki Albert Ronghang lepen nilinon nama Depu Baptist Church Youth Ministry long Vice President nakam si Klembo lepen pini nitum ningarong parpik athima nitum akorte inut akai alamo nilitum karjulong pen ningrung pik lepen non ilitum along semen nang kacithan jipan alang li nitum along do lasi alang li ke nitum akorte Joseph Ingjai lepen alang li pan Edison Crow pun seme kacini pondo lasi alang li kai lamu nitum arjuje prang nili kapachini yang tung ke lapen lon tum karjura pejipan co-host laki entum akorte John Barlow alang li youth promoter lapen adun tu bangke entum akorte Rongbong Inti alang li lake administrative assistant lasinon itum apor padam de pin pen thihek pen itum akorte John pen karju pangcheng ponpo korte injai churu parpik lo nang chitong dun pot itum arji kiting pen laso varsai nang li pen ke chitong ra nang li kai lamu sitamin itum ke chini pan avarsai chelang bom lapen pini nang li kido pen nang chitong dun pot nitum chiro parpik lo lapen che hong jasamet nitum ke chini kang tung ke nang li mahang ke thek lapen nang li rong binong lapen nang li koson si dipu phate gar lo long le rok lo ma la so nang li sapso chethan ik jima to fransi kadu hena me kardom pajir lo kardom nili mahang thek dak difu pan bari nili men lake Edison Crow pen Joseph Ingjai pata nili fan chethan asinili kaya long kisung ke pholam se nili chethan bo kisung ke phopen ki jogalam se nili chethan bon paning ha nili fatek long ke dam nang ke lahelo 2014 aning kan nili fatek yang dam labang so fatek ke jang nang ko kathila lo nili thekret seta nili mithang kar be khai phan nili ka chong thetan lapen thekret sam nili det mithang long ri ke chelong ji phan pu mangsi nili resem kang tang asong long ludun pen nili methang det ka chilong ji phan pura ni mang pen labang so ar lo song ni le ludun lo lapen klem dun lo la so ke klem uno hut nitum ihud apor a kisung ke phonang ko kalam thegela helo nitum hamren district along der raikom do ben nitum cheteng kheng dot lo la so ko cheng teng kheng bo ma hut nitum cheteng kheng det pen aphe nitum lahi che prat lab lo nitum kido ke thaka se war sai veder lo lapen hamren district long ke 10,000 suri kep army si operation ji polam do da pen labang so operation pe duka chepa jogi fan pura nitum hala west kar biang long pe nitum nang sevulo nitum akaprek I state long se nitum chepa chong dam lo ison pen ke kopai ki milu pusin chela khadam pima polodang te Indian Army le pen Assam police tum ke nil toma fan ke pranang karmon eji fan si government pen chepa thik sida me arnam jong si buni tom phana kai chi thilong ke bandu ta me arnam jong si rai thip lo ta munit jong ke pranar boton ne punda dak pensin ni chindam lo athen ni tum mithang adim jong si tum chine posonte ni tum kireng je phan ke ni tum achan se samasya ve lapen asamang kang no tame chine ni derlo ni tum akaprek state ke chidep dam pe na jo ni tum bang kri samuluk ni tum halabang so state akaprek state ke chinem dam pe na jo ni tum akiring ni tum long ni tum chitulong lo labang so kiring ke piposi dolong ma polodang te lake ehem fu Jesu Kristo kiring era arnam akera le bang kang jin suposi ni la khadam athe ni arnam aphan hala sut pe tabe arnam phane ka chiki pondo je ni thiring se dame nang reading se du posi ni le arnam phan chodai ponbo la so ka chodai pe na jo arnam ka du we phan me kithi et na yibang phatuma phan dame arnam pireng lo ma pe na jo polodang te lake ehem fu Jesu Kristo pe na joksi nile tum kereng lo nitum kithi lo na yade mang tum kereng do thulong lo uma polodang ne nitum phan fatega long nang beng dampen nitum ongdung akachini nelam do tame arnam derak phan klemi tame arnam pen jongsi a relationship avi putan der phan klem tekte mate isiar le songlong leadership le klemi putame arnam ben kachera mong sabete jatta success se ladak pe dili chini pon lo lasini li fatega lo nili dudam lo fatega lo dudam pen nili ke chok chi chetheklong piklo la pen ar nili ke chok chi nili chichini dam lo je nikeng kam wa che jor chok kelang pu dak ben se nili chini dam lo ante nangli phate galo ki dobo mahut mate ki sung ki pho hut tame
นางลีก็ส่วนเป็นสิอาร์นำพันแดงlo so พุทธะกับซับโซนางลีจะทานิกท่า oh nili chetan pon kang chetan pon ji nili arna ma fan kedeng pon ke la hello nili kedam tang ke la pon arna ma fan kardom putani ave la pen arna ma fan pason si lun kirun karu karchu putani la sonave same arna ma fan nili ka chini ke jelalung su chini lo jel में सार नाम पेन पजेर पोलो लबांग के नीले आरना मफान चोरो लसी नीले फतेगर लो लसन से आरना मफान कचिनी पेन के लालो होंग पेन दागदी फु बप्तिस्ट चर्च पेन एवंजेलिस सार्टों वांगबो नतुम आरो वांग से आरना मलाम नंग थान लपेन हलबांग से आरना मलाम नंग थान में जो खदा के ओंग दुंग तुम के मेक्री मेकलांग निंगी दुग निंग ओपन प्लेइंग सेट तमे आरना मलाम नंग था पेन निंग के थे नंग पीपॉट ओंग दुंग तुम के निंग रो लसो पेन जो सिंग निंग चे पथेलो ओ आरना मदु लो हो पो lapen ajok si nili tame arnam phan kiri bang chenglo lapen arnam stame kengkam kache jorne bang arnam ni than pon bom lo ande engjai sang ho nang li phate garo ning kan kon nang li ke to nang ke phate garlu nili neng kan proxy ning kan proxy yang bong ande di pu bat charge nang si wang bom si na hadak garja nang do pen nang li dun lang sa men chari dun long bom no ke di oi kalang ande nang li hadak prisoner christian fellowship pu sia song do hadak do kalang nang li hadak pen ke chara dun do ma o nili hadak bang ke chairman ar pusi nili hala suhut ne deng pon mesen do ande nang li la son ke kan dun long pot puru long hang so pen ka ju do lang thai oh kalang lo nitum karjulong pen ningarong parpik lo dak nang ningkan proxy nang hala dak nang chairman akam claim dun lo la pen secretary kam sami claim long musani arjulong lo oh stame nang li la ningkan proxy ang bong nang li akaprek kopini ki claim pon doma nang li phan kopini ning perung doma oh do nili lasun se ke claim pon bom ke la hello ap hada ke akam sa de lo pot apor lo te chunang po apor de junang po apor de rum chilut nang po lalo basa apor ke chip apor ke lo hon bang nile bible lang pon po pen labang so bible lang pon pen nili arna malon ka bondai phanili try lo la pen nili tok lo la ke arna mahir jumi pesin chela khalo nili ka du ka ve lon jir phokep ne du nili ka cheto oh lan ke me lo jir fokep an ke half century son lo nang li me parpik lo la ke la song bom pen kopini karbi alun dat ma mate akaprek alam ben seminang li top pon lo oh nili karbi alun jir phokep du ji la pen hindi alun jir trok la pen asamis alun ki ijir jini teni nili mane ka bor ipen he ijir asamis alun bang mate bor ipon me lo nilitum ke lan lun ijir jir na tok thek thelang seminang li hadak phate lo kido dam pen nang li an ki tok thek la ke arnam sinang li phan ning pirung lo busi kroi lo la pen nili sami arjing tung du la pen ason thasi kapre ka tum sami arjing tung thai to si koson lo sap so nang li ning ka chidok nai alun nang bong pen asap so parji phan ning hang ma to nili la arnam nang pa jir polun sinili kadu oi phanai parji phan ning hang thiek pen nili parji phan ning hang lo nang ne fan pa jer po ko an ne par pi gala baduta avela som ne fan maduta ave ne fan nang pa jer po ji aba em po nang se ne fan nang pa jer po nang jumi pigang arju suror dera lo nili mo ning thelo mo botai ka frek ke labang salun full version nitum arju long po ning thelo la pen ko ka frek lun same do lang pen nang lipan la bangso lun ka bonda kitok la pen ate od same arnam si nang lipan isi hir jumi nang pilo busi kroila si nona bang ke nang li kai lamus mi tum arjulong lo koson ben senang li ka chelarma la pen non nang li phatek pen jok det pen non pini pen nang li koson senang li kewang jilang arni nang li kengkam ka che georgi ma labang solam lam thesi thanji ma oh ni labang solam bang than pon ning hang nili phatek pen nang barlo pen ke ne kai project asun sen je thek pon lo athe
hadam ke isi kangting thibadin kangting ban ka the ang along ke bang ke ni ngarong pik la pen iji the ke bang phun sun ni che thek mon long sin non ni frang ke bang gilang bang ke ni le aja da kam claim non ni le arnam ben ka chara phet pen sin ni le claim ponji dam ponji aja da kam claim ta ni arnam pen se chara phet pen sin ni keng kam je jori posin ni mang pon la pen non ni frang ke bang gilang an ke ni le arnam alun hai hai stame ni le no hok a mundri long stame ni le dam pen apu ke bo kilun dami phandan ni le mang pon de churu parpik lo ni ti tum ningarong parpik lo nang li pan ni tum kachitong long la pen nang li kai lam mo lam ni tum karjulong testum ni karjulong ke ni tum ningarong pik lo la pen non la karjulong teng bote ni li tum stame nang li long nang ka charli du nang ji do pik la pen ning the lo ni tum amonduli stame nang li un an pen ke wang bom ji phan nang lun la pen lam pen stame nang li tum phan nang ka than dun bom ji la pen nang ka chitong dun bom ji phan sin li tum ning the parpik lo to la si non kat choro parpik lo nang li la sona por ke me ni to ma phan nang chipi dun la pen kado ka phan same nang li kai lamu same ke than pa me pen klar dak pen nang ke than pen pot choro parpik lo nang li kai long arnam la herju me pe dona to kada we phana nam he jme kaduna chalo same